Jehová. Easy, Leit. Ich hoff, der hat sich was Gescheites außerlassen. Grüß euch, hab ich dere Mahlzeit oder so. Is aber nur irgendwo einer. Jetzt wieder keine einzige Kiste da. Was war denn das jetzt? Aha. Schau doch net an, Bäckerbursch. Was er drinnen hat. Kann eigentlich da uffigeh, gell? Easy, geh ich da uffi. Anders den High Ground. Super, jetzt kann ich's nimmer aufmachen, ich Depp. Bin so blöd. Triffst mich net. Von wo? Ah, da steht er. Alter, ihr Ficker, ihr regt's mir auf, Alter. Wo sind denn die? Der steht am Baum. Jetzt hab ich nix mehr zum Bauen. Mann, des schaff ich in 100 Johr net. Is so laut jetzt. Hab ich nix mehr zum Bauen. Hier oben. Alter, was is des für e Scheiß? Unten drin. Unten drin. Easy, Leit. Easy. Oh, ich muss meinen Tanz. Alter, war des intens.